ibi bintu rero nibikorera gusa muri domaine yivuga butumwa na mariage isaba energy. Wemaza ngo nituya tupipipi gusa. Ugiye kujera umukozi afise indi spirit. Ugiye kujera umuyaya afise indi spirit. Ugiye kujera quartier irimo izindi spirit. Nico gituma Imana yaragutebeje muri mariage. Nuko ishaka kuja kuri stationnement babanze bakuzuze. Haleluya. Ku mazina nitwa Pasteur Landry Bukuru. Ndashimiye uburongozi kuba bwanyizeye bukantera iteka ushobora guhagarara mu bwiza bw'Imana kugira ngo ushobore kubagaburira ijambo ry'Imana. Gatoyi nagomba shimire kandi ibintu nashoboye kuronkera muri runo rushengero nubwo ntaza ariko ndo muri Emmaus. Yesu ashimwe. Ndashimira ko Imana yangiriye neza ikampuza na papa Prophet. Twamenyanye ampa ubuvugishwa arambwira ati ndabona amashuri yawe ya kaminuza ahagarara. Ico gihe nari niga muri Université Lumière mu mwaka wa mbere. Ampa ubwo buvugishwa naranabupinze ndavuga ni gute amashuri yohagarara kandi niko ndiga. Ariko byabaye nkuko yabimbwiye mara nk'imyaka 2 ntari ku ishuri. Mu nyuma arasubira arambwira ati igihe cyawe cyo gusubira ku ishuri cageze. Ntiyabivuze gusa mugabo arongera kati minervare yawe ndemeye kwiriha gushika uzoheze. Ni nyuma yo gutaha kwiwe mama Prophet, mama Kiongozi yarabandanije ico gikorwa aranshigikira candangiza mu gisata ca faculté des sciences et de la communication. Kandi papa Prophet yari yambariye ko ntaraheza ishuri ivya mariage bitazopfa bibaye. Mwico gihe rero maze guheza ishuri mpeza neza mfise amanota ashimishije. Narose 15 n'ibice 5 ku 200. Hama imyango ikiruguruka. Hari ijambo ry'Imana rivuga ngo mwizere Imana mushobore gushikama, mwizere abavugishwa mushobore kuroranirwa. Kubw'ubwo buvugishwa imyango yaciye yuguruka candonka akazi muri Heritage TV. Ubu niho nkorera kandi Imana ishimpuza n'umufasha mwiza cyane ari nawe mubona ngaha. Wundi mwango waciye uguruka nuko vuba cyane baciye bampezagira nk'umungere mu ishengero rya Vivante Rohero. Data mu izina rya Yesu turagushimiye cyane kugomba uvugane n'ubwoko bwawe. Nk'emu yeraja ku gikorwa utahuze wigishe ukosore wihanize wedifye tuve ngaha mwami twiyubuye mu nkome zinsha nk'inkukuma. Ndagushimiye ko ijambo ryawe iyo risohotse ridasubira inyuma ridashikije ico ryarungikanywe. Iri jambo ndizera mwami ko ari urubuto rutabora aho ugiye kurubiba mu mitima yakira. Ndizera ko rizobamira imbuto ni mu izina rya Yesu amen. Uwo yarahejeje kuvuga Landry ubu agomba avuge Yesu. Haleluya. Muraza kubona ko ari itandukaniro. Landry ari n'amasoni ariko Yesu ni intare. Yesu ashimwe. Ijambo nshaka ko tuganira ni ijambo rivuga ngo vyuka uje kuko urugendo ari rurerure. Koma mugenza uti vyuka uje kuko urugendo ari rurerure. Iri ni ijambo ry'ubuvugishwa kuri wewe. Narivuze ngo vyuka uje kuko urugendo ari rurerure.
Imana ntiyaguhamagariye kuba local, yaguhamagariye kuba international. Niwahamagariye gusa kuguma ngaha. Yesu yavuze ngo muhere i Yerusalemu, muga ntiyavuze ngo muhereze i Yerusalemu. Bisigura ngo impinga iracari ndende. Maroc irakurindiriye, Canada irakurindiriye, Amerika irakurindiriye. Nta wundi Imana ikeneye kurungika, ni wewe. Haleluya. Ngomba mvugane n'abantu bariko baja kure. Ngomba mvugane n'abantu bazi yuko batazohereza ngaha, bazotwara ubutumwa bwiza aho butarashika hose. Ariko rero abo bantu hariho kondisiyo. Iyo uzi kuja kure n'imodoka yawe uyuzuza igitoro cyane. Iyo uzi kuja kure nukuvuga ngo n'imyiteguro iba myinshi cyane. Sinobasabira ngo musaba amaviza, ahubwo nobasabira mubaze mwitegurire ico gihugu mugomba mujemo. Mbega kushaka kuja muri Amerika, reservoir yawe irimo igitoro kingana gute? Mbega ko ushaka kuja muri Canada, ni gikuzogenda ubashiriye. Yesu ashimwe. Ndakwibutsa ko wewe ntumeze nk'abandi. Abandi barashobora kugenda kumvo y'akazi, mugabo wewe ufise double mission. Ugenda kubw'akazi, ukagenda no kugira ngo ushobore kuzana ubwami bw'Imana aho ushitse. Nico gituma imyiteguro yawe ikwiye kuba double. Ukwiye kwitegurira mu buryo bwo kurondera visa, ukitegura no mu buryo bwo kuzura ijambo, kuko Canada ikeneye ijambo, Amerika ikeneye ijambo, USA ikeneye ijambo. Bibiri ivuga ngo bazoza ku muco wacu, nibazoza basanga tugaragara, tuzoba dufise umuco w'ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Hari ikintu nagomba mvuge mugabo kandi umushitsi reka nigume. Nagomba mpombeshe abantu bose bosaba visa bakagenda bagaragara. Buragumye ngaha, niko Yesu abwiye intumwa ziwe. Rindiririye Yerusalemu gushika mwuzuye ubushobozi ngo muzohabwa mpemu yera, hama wuzuze abekipe, abahe igitoro kiri necessaire, abahe energy, abahe dunamis, abahe power. Ata power, ata dunamis, stay in Jerusalem. Guma mu cyumba cyawe gushika wuzuye, gushika unengesereye, gushika bibogaboze, gushika rwaruzi rw'ubugingo rukurengeye. Yesu ashimwe cyane. Mareba kasataya. Je gwagurutse generation. Haleluya. Imana iragukeneye, muga ntizo gukoresha uri empty, uri vide. Impamba yawe ingana gute? Reservoir yawe ingana gute? Abantu mutwara imiduga mwafashe urugendo rurerure rubazana ngaha Maramvya, mugabe icyababashije kushika ngaha Maramvya ni gitoro. Ni byose ibyo. Uburyo imodoka yawe uyuzuza biragaragaza n'urugendo rwawe aho ruzogarukira. Twese ntituzoshika hamwe. Umwe wese azoshika n'ahangana n'imyiteguro yagize. Umwe wese azoshika n'ahangana uburyo yiyubatse. Yesu ashimwe cyane. Nico gituma birivuze ngo vyuka ujye, kuko urugendo ari rurerure. Amwenke uzi kuzogarukira ngaha. Muga abantu nkabatwebwe tuzi yuko tuja kure, tubandanya twiyuzuza, tubandanya twiyubaka, tubandanya tugira full tank kugira ngo urugendo imodoka ntizokwamire mu nzira. Yesu ashimwe cyane. Muriko murantahura. Reka dusoma Abami ba mbere 19 kuva ku murongo wa mbere gushika ku 8. Subira ukome mugenza uti vyukuje kuko urugendo ari rurerure. Ndasenga mwe muyera ngo iri jambo risiga amavuta. Ntiribi jambo gusa ritudigadiga, ntiribi jambo gusa ryo kumva rigasohokera mu yandi matwi, mugari bijambo tugiye gupratika.
Yesu ashimwe. Reka badusomere. Abami ba mbere 19 kuva ku murongo wa mbere gushaka 8. Twamaja muvuga ngo Eliya ahunga Yezebeli. Maze Ahabu adondera Yezebeli ibyo Eliya yakoze byose n'ingene yicishije inkota bakamenye bose. Yezebeli araheza atuma intumwa kuri Eliya ati, ejo nk'aya mango wewe ubwawe natakugira nk'uko wagize abo, Imana zirakabimuhanira kandi birushirije. Eliya acatirwa n'ubwoba kura hasi, arahunga ngo akize amagara, aja i Berisheba mu Buyuda, ahasiga umukozi wiwe. Mugabo we agenda urugendo rw'umunsi umwe mu bugaragwa, araza yicara munsi y'igiti c'umurotemu, yisabira gupfa avuga ati, ewe Uhoraho, ibyanje nibigarukire hano, ntabara unkureho kuko ntaruta ba sogokuruza. Araheza yiryamira munsi y'ico giti c'umurotemu, arasinzira. Maze umumarayika araza aramukoma, aramumarira ati, vyukurye. Akanuye abona umutsima ugeretse ku makara n'umukuza w'amazi biri haruguru y'umutwe wiwe. Nuko aravyakira, ararya, aranywa, arongera ariryamira. Umumarayika w'Uhoraho agaruka ubugira kabiri, aramukoma, aramubarira ati, vyukurye, urugendo ntirukunanire kuko ari rurerure. Nuko aravyuka, ararya, aranywa. Izo ndya zigendera iminsi 40 n'amajoro 40, ashika i Horebu ku musozi w'Imana. Amen. Yesu ashimwe. Aya makuru dusomye naye muvugishwa yitwa Eliya. Yesu ashimwe. Batwariye ko yagiye urugendo rw'umunsi wose, ariko arahunga nde? Yezebeli. Kuko yarahejeje gukora akumiza k'ikarumeli, igihe yadefiya abavugishwa bashika 450 baba yari. Hamagara umuriro w'Imana ukabaturira bose. Ayo makuru yarashikiriye ibwami. Yezebeli avuga ati, nanje ndahigora kuhoraho. Haleluya. Sinzi Imana yarahiye ari ariko avuga ati, ibyo wakoreye abavugishwa baba yari, Imana zirakabimpanira nintabigukorera nawe. Eliya afatwa n'ubwoba, atangura guhunga. Ariko arahunga ngo ashika ahantu adendebukirwa n'urugendo, ngo aca yicara munsi y'igiti ngo yisabira gupfa. Umumarayika abyumvise aramugendera amubwira ati, ikibazo cyawe nuko utariye, ikibazo cyawe nuko utiyubatse, ikibazo cyawe nuko uri gufata urugendo, reservoir yawe iri vide. Vyukurye. Yesu ashimwe. Vyukurye kuko urugendo ari rurerure. Ngo abyutse asanga hambavu hariyo gato canke umutsima n'amazi, ngo abinweye ngo acashaka kugenda. Umarayika ambwira ati, kweri kuri kuragira haraka, subira wicare urye. Haleluya. Subira wicare urye, ubanze wiyubake kuko urugendo ari rurerure. Tukiri ngaha rero, abantu benshi bameze nka Eliya, bashaka kuvuduka ngo batangure ishengero, bashaka kuvuduka ngo baje mu ivugabutumwa, bashaka kuvuduka ngo bagende mu mamisiyo y'ivugabutumwa. Mugabe ikibazo ufise niki? Urariye, wariye, wagaburiwe mu buryo bw'impwemu. Eske impwemu yawe iri strong enough? Yesu ashimwe cyane. Reka mabwire ikintu kimwe. Igihe kimwe twarigeze kuba mu ishengero rimwe ntavuze, haba campagne d'évangélisation. Iyo campagne d'évangélisation twagenda turi babiri. Hama hacazamo rero muri ekipe yacu harimo umukobwa, mugo umukobwa atiyubatse. Murabe danger yo kugenda kuvuga butumwa, reservoir yawe iri vide. Tuca tugendera igipagani coco ciyubatse. Ciyubatse kikaraba amaporno cuzuye za daimoni 5,000 bazita gute? Gitero. Turinjira afata Bibiliya adasoma, Bibiliya atigera amenya n'umurongo urimo, arayijana. Yarafise iki? Yarafise gusa Yohani 3:16.
niyo yonyene yari afise ngo agiye hehe kubwira ubutumwa nde bagitero he biramwe dango he reka mbabwire Bibiliya itubwira ngo turabarovyi b'abantu muga mumenye amafi ntangana ntiwibaze ngo kubera warovye akanyamurobo ngo bose n'ubunyamurobo hariyo ibi big fish aho ujya mwivuga butuma ugakonfronta umuntu yiyubatse mu bwami bw'umwiza ntitugiye muri urwo rugo tugenda mu igeto nawe araza cyagipagani cyambariye isenge ngo mugenzi wa namaki na amusiteri hambavu tucinjira honyene atmosphere yiwe yaciye mira wa mukobwa yaragiye mu ivuga butuma tubona babanje guhana kabizo ndabani karabaye ugiye kuroba ni wari kwararobwa tucicaye ya Bibiliya ntayarazingurura nta nisengesha aragira wa mupagana bashize ku kuboko kuntuzeye ku bitugu by'uwo mukobwa tuzatubona kujya ibarafu kuzuba ishonga tuzatubona nawe araregeye turarindira ko avuga Yesu turabura uvuga icyo udafise erega umuntu yibaruka indafise utwite Yesu ubyara Yesu utwite ijambo usohora ijambo muga yagiye ari vide twasohotse bahanye randevu yo gusohoka kujya kabrosheti dusigara turasenga kugira ngo uwo mubonano Imana igira iki itabara bavuga butumwa gumiye Yerusalemu gushikamo hawe ubushobozi ugomba utangure igicaniro ugomba utangure serire ubwo urisire kwiyo quartier ubamwo impemu yawe irusha inkomezi impemu ihaganje nturahura n'umupagani ukamubwira ubutuma akakurusha amaversi akagutondekera versi zishigikira inzoga akagutondekera versi ugasigara uvuga ngo reka ngo basi tuzorabe ngo uvugane na pasiteri ndongoye nico gituma banza ufungure Eliya banza ufungure ugomba utangure ministeri banza wicaruregwe banza ugaburirwe banza ukure Yesu ashimwe cyane haleluya Eliya ngo ahejeje kujya mbere ngo yagomba agira iki agende benshi niko bameze asoma umurongo umwe wa Bibiliya akacabona ko ageze ko atangura ministeri ngo uri muri twebwe arusha inkomezi uri mu bisi asomye umurongo wonyene aci atangura ministeri uri muri twebwe arusha inkomezi uri mu bisi nta yindazi aci atangura hamiyo eglise rero igacizamo abanyamubiri bakaca bamunyoha ukaza wumva ngo wa muntu yatangura ishengero yateye inda abarongoye bamunyoshe bamurushije inkomezi niyiyubatse kubera iki Bibiliya ivuga ngo uwo mwana kurira mu bugaragwa ngo agwize inkomezi z'umutima gushika umunsi yerekewe Abisirayeli kubera iki babanza kwesista ngo akura agwize inkomezi Yesu niyatanguye gutyo nyene yabanje kugwiza inkomezi yabanje kwiyubaka yabanje kwigaburira acagenda ari kigatanya kuburyo imwe mu mbizi mubonye zimubwira ngo turakuzuriwe uje kuduhonya agashinyaguriro niyarinda kuzirukana zamubona nk'igishirira zariruka zonyene hariyo dimansiyo ushikamwo wigaburira ku buryo teritware yose uhonyoyemwo imwe mu mbizi isumeta kimwe umugenzi wanje yagiye kuvuga ivuga butuma mu kumoso agenda agaragara afashe mikro ijwi rica riragenda baramubwira ati vuga ubutumwa
kubera abapfumu barimize. Dutangura gutabaza abanyamahombi, garura ijwi ry'umuvugabutumwa, garura ijwi koma mugenda uti don't try. Don't try. Yes, ashim. Nturahura n'abantu bigaburiye. Kandi babwize ukuri, umuntu ateba yiyubaka kenshi babona umengo yatebye gutangura umurimo. Ni benshi bambwiye ati kudatangura ishengero ubuziki mbuze energy d'abord. Hako ntangura ngaragara noteba mu kwiyubaka nkazotangura hageze. Ibi bintu rero bikorera gusa muri domaine yivuga butumwa na mariage isaba energy. Wemaza ngo nituya tupipipi gusa. Ugiye kujera umukozi afise indi spirit, ugiye kujera umuyaya afise indi spirit, ugiye kujera quartier irimo izindi spirit. Nico gituma nibimana yaragutebeje muri mariage. Nukwishaka kuja kuri stationnement babanze bakuzuze. Vuga uti nagushimiye Mana ku bintu watebeje kuko wabonye ko ntafise capacity yo kubyakira. Mana nk'umugore d'abord wowe ntuzire kwisengera guti Imana iguha umuntu usengera wa kabiri nawe udasengera ubuzima bwawe. Mana mu miliyoni igihumbi cyonyene gituma ucusara mu mutwe. Ibintu byose bisaba capacity yo gushobora kubijera. Ushaka abana mugabo ubwawe uri mal organize, umujigiti ushira hambavu yisiraje nibipanze. None ushaka kuzopanga gute abana basanzwe badapanze? Koma mugenda ngo capacity. Umuntu umwe yavuze ngo umugisha sikigoye kumana kuruguha, ahubwo gestion yawo ni wigoye. Gestion. Aha nta muntu n'umwe atoronka umuduga, mugani bakebo kwa entreten umuduga imyaka 2. Koma mugenda uti kushaka Amerika warayiteguriye mukome. Reka mabwire ikintu kimwe. Haleluya. Imana umunsi umwe yarambwiye ngo ukigeragezwa n'abarundi kazi uburyo babanishije ntiharagera kuja muri Amerika aho bambara ikareso. Utananesha bambara imvutano banyakuntunga muga barakugerageza. Uzoja kujera gute imyuka y'abantu bagenda bari gusa ku ma plage? Ngo narakinye green card irapfa kubera iki? Imana irakubonera sha, irakubonera hari imbere ntiyaragera. No mugisyo hakunaniye kwasengera we ushaka he? Bibiri ivuga ngo iyo samuragwa akiri umwana nubwo abari samuragwa ibintu byose ntabayemerewe kubyakira gushika umunsi azoba macuwa. Ngo birabajehe n'uwundi gushika umunsi azokura. Bisigura iki? Umugisha wawe uraha mugabo urindiriye kugira iki? Kukura. Umuduga wawe uraha mugabo urindiriye kugira iki? Kukura. Kuko ari abantu ngaha muronse umuduga mwoza murajaburira ko ibyondo n'abagenda n'amaguru. Deja hari abantu ngaha hako aribo bakoresha amahera ari yabo bakoresha. Nimubona ko ruwanje musarara muti simba simba simba. Hari abantu ro 30 ibatera gusimba. Apana mwe muyera umushahara wa ro 30 ukamutuma simba. Parce que nta capacity. Reka mabiri ikintu kimwe. Umwana w'icyangazi
yasabye iragi ataragira kapasite yo kurijera. Sara arimuha kubera mukunda. Ya benediction yahabwa ikisigara ari imudirija imujana kwa sore. Kwa sore ababa mu Kanyosha nibo bahazi. Na hantu hari abamaraya bazimbuze. Uravyumva? Ya benediction isigarira mujana mu bamaraya. Ngo arafutana ku buryo asigara yifuza ivy'ingurube zijya. Hari abantu muri mwebwe Imana ibahaye umugisha mwoca musara. Mutosura kugendesha amaguru hasi. Nico gituma ntusengere Amerika, sengera gestion yo ukuntu uzokwifata ugeze muri Amerika. Tubona ko ubunye uri in the spirit. Mwotangara hamutoba wiyubatse ugeze muri Texas. Twobona amafoto ya mbere ihereni riri kuzuru. Tatuage iri ngaha kubera iki? Hakunyosha. Abungere barabizi. Umuririmbyi arashobora kuba on fire ntigera siba muri repetition. Rindira gire mariage ikimunyoha repetition cyayiheba. Wamubaza ati kubera kutakiririmba ngurumva umugabo ngurumva abana ngurumva nta mwanya urugo rwarakugize iki rwarakunyoshe. Abavuga butumwa twakirijwe rimwe baravuga ubutumwa ugasigara wumva chef de poule. Uyu munsi muhuye n'abademobilize n'abapensione. Ibya Yesu wamengo yaramarasa ashushe kubera iki? Isi yarabanyoshe. Reka ndabaha akaverse Daniel 5:27. Gira mugenda ngo ibintu byose bisaba capacity. Ushaka umuduga wa kabiri mugandi wa mbere warakunaniye. Ushaka umwana agira kabiri n'uwa mbere atuma unwa paracetamol buri munsi. Daniel 5:27 havuga ngo Daniel 5:27 havuga ngo tekere risobanura ngo wagezwe ku munzane basanga ntushitse. Iryo jambo rabamugeza muvugishwe kuti wagezwe musimwe mubasanga ntushitse. Hari ibiro bibura kugira ngo uronke visa. Hari ibiro bibura kugira ngo uronke umuduga. Hari ibiro bibura kugira ngo ushobore kuronka ayayayayaya. Haleluya. Beshi ndazi nkaha isengesho ryanyu. Mana nanje ndashaka kuvuga ubutumwa imbere nkujya mu jeune. Mon frère, iyo ubwiye ubutumwa abantu batanu honyene bagutwaza Bibiliya. Harakana. Hajya hashika abantu bapfuye. Umusaraba wishe bavuga ngo ndi kivume. Iyi si mbere ubuhombe batakiri impressionné n'amashi y'abantu. Aha hashika ibiziga. Byapfuye ku masikse, byapfuye ku kumenyekana, byapfuye. Mugabo uyu munsi ubwiye batatu ucufotora. Aha twari mu ivuga butumwa. Ugasigara wiyita major. Ugasigara wiyita apostle. Inebe yawe agasha bayigira ndende iruti ya Yesu. Kweli you lack the capacity yo kujera success. Buragumye muri serire ko mabwenda tuburagumye muri serire. Vuguti man numu mugisha undusha imbaraga. Sebera mutimana numu muduga undusha imbaraga. Mana numu inzu indusha imbaraga. Numu mugore andusha imbaraga. Ego umugore ashaka kurusha imbaraga. Ugiye muri jana akabwira ngo urafungura. Ugaheruka je n'umuseribateri kuva wubatse ukajya gatatu yakurushije iki? Uraza abajene ngaho hanze bapfa kuba bafite ishengero ry'abantu 10 batacikorako babatwaza Bibiliya.
baza kiriti igomba ihere arashitse ngwaho ibi ndabiheruka mu mafilime ya kera amwe yaba Van Damme nakubwije ukuri arashitse mahore uri kuri moderation dukomera amashi dadi wacu dadi nawe aca bakwase nta dirasiyo ngo muhaguruke twakire umukozi w'Imana Imana yasize mu rwego ruri international muvugishwa w'amahanga ntigera navugishwa n'ibiba mu muryango wiwe reka mabwire urashobora kwambara imayo ya Cristiano Ronaldo mugo udakora nk'ibyo akora urashobora kwambara imayo ya Prophète des Nations mugo utabona n'umubu biramubwira ngo ambara imayo ijanye n'ibyo ukora hari abantu benshi bambara Ronaldo nimero 9 muri vile uzobabona muga bagiye mu kibuga ivyo bintu bo bikora hari abantu benshi bitwa prophète bitwa evangeliste muga usanga atashobora no kwigisha byose bisaba capacity Berushada rero ngo yabwiwe ngo wagezwe ku munzane basanga nta biro bisigura ngo hari abantu mu buryo bw'impemu baremereye hari abantu mu buryo bw'impemu biyubatse reka ndabakarorero mwese murazi Mose ujya mugabo Mose yama kuri charge imisi 40 ku musozi atajya atanwa yaguma ari kuri charge acabaya afisa amawart menshi ku buryo Imana ifata impemu yiwe ikayipartaja nka wifi hariho levushikamwo impemu yawe ugiye mu kabare igatuma bose biconnecta hariho urugezi ugeramo papa umuntu umuramukije yagomba gusaba igiturire agahindura ati musengerahe iyo mwemu ikaba ariyo ishobora kwinfluence aho ugeze mu rugo rwawe bikanka ko bakuramo ijambo ngo zimana amusteri avuga ati nta jambo ufitiye ga mukozi w'Imana kwera yo spirit ni cihabugabo gekime ngo Samuel Dawidi yahungiye iwe Saul aje acha yiconnecta kuri wireless y'impemu ya Saul ngo atangura kuvugishwa ndaro tumusu uzoca habavu yakabare uwagomba n'inzoga uzumva ngo rabaka shantaraba kiyanteke kwera your spirit is wireless warayigaburiye beshi ngorane ndaza kubibereka sinahura umuntu ashobora kuvuga ngo natasha umugabo arankubita ikofi byagenze gute byagenze gute mugihe bibiri bivuga ngo ntazokundira yuko hagira n'igufa ryawe rivunguka mugamenye akayakurayo kandi ufise Yesu how come muraba abantu biyubatse nk'aba Yesu baraje kumufata avuga ngo muronderande bose ngo ndarota umunsi mama umugabo azoza n'ikofi ati Jesus achagwa because your spirit is strong muturi kuzana desani me sawa bifate nka desani bazogukorerako bakurimisha abapfumu bo bariyubatse uzovye kusanga ufise inombe ku maguru kandi uri muri Dodoma nutiyubaka uzoja kurimira abantu I'm telling you iki gihe rero nico kugira iki gira mugeza ngo mu Giswahili bavyita kujijaza jijaze mukobwa bigenda gute umuhungu ijambo rya mbere ahera kari kukubwira ngo mpa avance bigenda gute uri umukobwa wa Yesu mpa avance ndabe kubyara na ukarendeka bigenda gute ndababwira abantu biyubatse iyo bahuye murabona aba mama Bibiri bivuga ngo nkuko amama y'imvura agwa adahita ngo niko n'amajambo y'abapfasoni ngo adahera
iyo ni gift mufise urabyumva ndakwereke rero abamama bagaragara iyo baje bagahura ingene bigenda ingo abamama bagaragara reservoir yawe yamaze kuba vide biroroshe kubona umuntu agaragara hageze ruwanje umenga avuye muri koma tuzosimba wowe ubona tuzosimba mwijuru amen kubera urinda kumushitura urinda kumusunika abamama rero bahura bagaragara yo makurata amahoro ndaziguhe rero urabona ujya mu banyi umugabo we ngo ari muri Somalia warabimenye abo n'abamama bahura bagira iki bari vide sije yose n'inyoni irenganye bayikuramo teme mugabo abamama biyubatse ni nka Maria na Elizabeth ngo bikiramukanya inda zabo zikinagira aturahiri wowe wizeye kuko ndaprofetije kuba mama isaku zizohinduka intercession abantu mu rushengero bari vide bama barabakoma ama profete yahinduye ikanzu barazi kumetiriza kwafe y'umufasha wa pasteri ngwe yagarukanye bya bisuko Guja nawe ngo none ngo pasteri ngo ntiyo mu buhindura bijye bisuko ntabona ko bishaje uri vide abantu ubuzuru bwiza bw'Imana niba babakira bibisuko babona Yesu aha wotangara kuva aho navugiye hari umuntu akira abasentire abantu bari vide ni problème niba abantu usengera mwemwe yera akaba nka antibare nta penetre ngo cengo abandi baragwa ngo je sinigera ngo ugwa guturisima uribuye uyu munsi sinahezagiwe muga abandi bahezagiwe kubera iki uri impermeable mwemwe ntagutachi ntakuricinga wewe ngo bisaba capacity ndababwije ukuri hopfuma haba amashengero maki y'abantu biteguye hako tugira ingwiza murongo zibuza abantu kuryama midi abavuga butumwa bari vide idayimoni imwe bayimara kwindwi yose bakazana amabuji bakazana amakambiri satani muvemo ibi ndabizi ko bavugishwa babayari abantu bari vide basenga nka Eliya uyu munsi bimenyekane fire igacimanuka muga widayimoni ngo muzo mugarukane ejo idayimoni imwe Yesu yambura ububasha ngo akayitetereza hibonekeza urinze kwifatira indi gahunda ahuraza abantu mwagwaye umugongo apana kwera umugongo mugwaye kubera mu mahombi babavunaguye hari abantu uruti rw'umugongo rumeze ukweki mu mahombi uramuvamo nawe wavuga ngo yo niyo nyene abavuga utuma bari vide mwani mwabona papa profeta aje ngaha musohokemo gen turagiye profeta turagiye abantu biyubatse uraza akanyaro k'abadayimoni iyo utiyubatse mu gahura Paulo turamuzi na Yesu turamuzi wowe urinde ndaza abavuga butumwa iyo bahuye na petit joueur y'abadayimoni abadayimoni hariyo bakadogo n'abagasongo ukazibona rero kwera yahuye n'agapeti joueur k'akadayimoni agaca yatsa kamera muvemo turagiye mugaga agaca ahura rero na ukazabona ngo zimya kamera kubera iri kwiramukubita protocole bagwanye
wowe unyirukana nkande umukozi mana fire zimya kamera fire kubera iki no power. Bagupimye basanga hari ibirubuze. Hariho dimansiyo ndababwije ukuri niyo nyota yanjye sinaje nk'umusuperman mugana naje ndayinyotewe. Dimansiyo aho ugira overflow of power ku buryo nimva yawe uwo muzohambana hambavu azuka. Byarabaye kuri Elisa yarapfuye muga amagufa yiwe yarakiriko overflowing of power. Bagira erere batakwa ikiziga kirazuka. Mwosigurira gute ko Paulo hageze ahantu ngo imishwaro yakora ku mubiri wiwe bayitwaye ku bagwayi baca bakira. Nivuga ngo n'icuya ca Paulo cyari gisiye kirimo amavuta. Petero igitutu barashira ku bagwayi kaca bakira. N'abantu ubwiza bwuzura bugakontamina n'igitutu n'amate aguciriye ko Yesu wacuhumuka. Muga uciriye acaza ubunyegeri. Vuga ngo byose ni capacity. Ibara kumutemere narivuge. Ibara kumutemere ni kuba umurongozi urongoye abandi udafise iyo capacity. Muri korale bakazigukina bagatwara amada bakayakorora wowe kaguma ubahezagira mfise abana bo mu nkemo utazi ivyo bakorera mu mpisho. Bantu b'Imana muze tujye vraiment impingira cari ndende. Ntuhage utarashika ahantu ushobora kubona ivy'amaso yawe atemerewe kubona. Hariho capacity ugeramo mon frère. Umukozi wo mu nzu akizwa mbwa ati ntumbwire izina ryawe witwa Ezekiel uvuga ku mutumba hariya ukawuvuga wamenye hega boss byose ni capacity. Ati rero nimba waramenyereye kujya ibigavu nzoba nabibonye. Yagerageza agatwara amajana 5 yaciye kurengarenga. Ati igihe wagenda impemu yanje ari kumwe nawe ngarura ayo majana 5 ari muri uwo mufuko. Ibi byose ni capacity. Aho bashobora kwiba sakame mu rushengero uri umwungero gacuza ati iranje hari umuntu yatoye sakame nayisubize ubunyene ndarura 1 2 3 wewe iyo sakame yisubize telefone wari utwaye yizana. Naragiye mu rushengero rumwe hageze ko mvuga ubutumwa barabura mikro bampa kuko bari baje kuyiba. Umwungere atangura kuja kubarira polisi. Polisi gute? Bibiri vuga ngo nta kizaba Imana itebe kabanga abasavyi bayo aribo bavugisha. Hageze ko ushingira abantu mu rushengero utabugisaba test de grossesse umubwira ati guma ngaho. Hari samedi 2 niho wahura na wa muhungu agutera indura yikorora sindaguhezagira mu bugeni bwawe genda. Ndiko ndabanyoteza capacity. Hari umugabo yitwa Benson Dahosa. Impemu yiwe yari yarayigaburiye ku buryo intara yiwe yari yaratanze itangazo ku radio ati nta nama nimwe y'abapfumu izoreye isisa jewe nkirahari. Yarashobora gusivya inama y'abaki y'abapfu. Haleluya. Haleluya. Reka rero nzana abantu batatu. Yesu ashimwe ngoma ndangize. Shaka umuntu avyibushe ugereranye n'uwonze baza ari ngaha ari batatu. Umuntu azi ko avyibushe uwonze n'ugereranye.
n'akarorero ngo banerekane. Nashaka ujyanye nari ku muryango acaza nawe we. Oya uyo yicaye shaka gwi Goliyati nyene. Goliyati ingo aka karorero kagomba karesume ibintu byose navuze. Yesu ashimwe. Bibiliya iravuga ngo munkurikire neza, sivyo? Ngo abo tunigana nabo sabi inyama n'amaraso, ngo ariko ni mpemu mbi n'abakuru n'abaganza bo musi y'umwiza, sivyo? Uyu rero muga ntibikabe, uyu ni kigatanya mugwana naco, sivyo? Irashobora kuba ari mpemu y'ubusambanyi ntibikakubeko, sivyo? Nakarorero impemu y'ubusambanyi masturbation yakunaniye, sivyo? Ni kigatanya canke kubesha. Fata caki n'ugwana naco urakizi wewe, ishobora kuba ari n'ishavu. Hari abantu nubwo bahoze hageze ko umukozi atevya guhisha aca yambara irindi bara kubera impemu y'ishavu imuganje, sivyo? Iyi rero ntibikabe mugabo, dufate ko ari daimoni, sivyo? Impemu mbi, sivyo? Aba batatu nabo c'est l'homme en 3 dimensions. N'umuntu mugagizwe n'ibintu bitatu. Murazi ko umuntu ari impemu, sivyo? Akagira umushaha agacaba mu mubiri. C'est l'homme en 3 dimensions. Aba rero nubwo bari séparés, umwe ni impemu, umushaha, uwundi nawe n'umubiri. Mugabo bose bagize iki? Umuntu umwe. Ni nka kujya kwirigi, irigi rigizwe n'ibice bitatu. Murabizi coquille, blanc de l'œuf na jaune de l'œuf. Mugabo byose bigize irigi. Naba nabo nubwo ari batatu bagize wewe nanje. Ujya nawe ni wa mwuka mubi tugwana nawe duhangara. Umwuka mubi w'akaboregwe w'ubusambanyi nujya, sivyo? Ngomba ndabereke rero igituma benshi munanirwa kumunesha. Hoba ari umuntu ngaha yananiwe kunesha n'icaha kanaka. Hoba ari umuntu ngaha yananiwe kunesha impemu mbi kanaka. Mube sincere. Umuntu avuga ati ari kintu tumaze imyaka 10 tugwana naco carananiye guheba. Naho mudakirije ndazi yuko ntibibuze, sivyo? Bibaho. Ngomba ndakwereke rero igituma unanirwa kunesha. Mu bisanzwe mu kugira ngo ugwanye iyi daimoni, iyi mpemu mbi, iki kigatanya, nukigwanisha umubiri, ukigwanisha impemu, sivyo? Reka ndabereke. Murabona ko uyu muntu impemu yiwe iragize iki? Iravyibushe. Ni costo yarayubatse. Rero hageze kwagwana niki kigatanya kubera ubukomezi bw'ukubakwa kwiwe yagize mu buzima bwiwe, ukuntu yikoreyeko hageze ko bagwana, aramunesha. Nasi ko mu bipratika nimwave mu Yesu ashimwe. Mera nk'umusunura. Oya mvuga wowe umere nk'umusunura. Oya kora nyene nk'umuntu w'impemu yiyubatse. Umusunura. None kubera ko uyu muntu ariko arakoresha inguvu kandi akanesha uyu, ni kubera inkomezi z'uyu zirutizu z'uyu. Bivanye n'uburyo yagize iki? Yigaburiye. Muga rero benshi ngene mwebwe mumeze. Impemu yanyu niyingana n'uyu. Bo mbabarire. Donc ifise mumbabarire siko biri, sivyo? Impemu yanyu igwaye malnutrition.
kwashi iheruka kujya mu gikorane ca Rotranteye. Ubu rero hageze kwija kugwanya ni daimoni y'ubusambanyi. Genda mu Rwanda cumushira muri kaci. Oya mera nk'umuniga murabona nta biro nta nguvu kubera iki ntiyubakitse. Yesu ashimwe cyane. Imbaraga z'uyu ziri inferieur y'idayimoni bagomba bagwana. Ushaka ukoreshe Yesu imwizina rya Yesu idayimoni gumuvuga ati we peti iki kwicarako nase kubipratika wari kumwicarako. Abandi nabo urumva impemu yabo bayishize inyuma haganje umushaha. Umushaha niwo bagwanisha. Umushaha nshatse kuvuga iki? Niba abandi bagwanisha ni ubwenge. Ubwenge nibwo bukuzuye, nibwo buri imbere. Mu rushengero utangura kuraba yuko umuntu yavuze igifaransa neza, ko yakasuye, ko hakora. Hakuraba ubushobozi bw'iryo jambo avuga, utangura kwanaliza ko harimo grammaire, vocabulaire, ko yaba yakoresheje igifaransa cyande cha Molière, sivyo? Niba abantu babajije ati wahezagiwe ngo yego ngo mugabo ujya muvuga butumwa ngo ashibona waruguru kwe rw'igifaransa ngo bonjour. Aha niho hari imbere. Rero hagize kwaza kugwana ni daimoni. Mwibaza ko ari igikikinesha idaimoni parce que intellect siyo yirukana idaimoni. Yesu ashimwe. Ico shaka rero mwebwe ni igiki? Ngomba tuvugane ingene rero iyi daimoni iyi mpemu yanyu yonze mwoyigaburira igasigana igana n'uyu, kugira ngo ejo niwahura ni daimoni mu bandi canke mu buzima bwawe ushobore kwishira mu sibirenge byawe. Reka rero tugende kuri kimwe kimwe. Haleluya, haleluya. Reka uje ngaha. Umubiri umubiri n'uyu. Umubiri reka dufate ko umubiri ubunya ari uyu. Umubiri wanyu mugiye mukaraba ni ungana gucyanya. Vrai ou faux? Kuko mugaburira cyane kurusha ibindi bihimba. Muha indya saa sita, muha indya mwijoro, muha indya mu gatondo, umushusho, akabenzi, kuko nibyo urya. Yesu ashimwe. Rero uko ugaburira ni kugenda ugira iki? Waguka. Kandi mwibuke yuko uyu mubiri si utushoboza kunesha. Murawugaburira aha muri mwebwe rero n'abantu mwatekeye impamba y'ibisuguti kwera umubiri murawubabaye cyane. Bibiliya nayo igacivuga ngo ubiba mu buryo bw'umubiri azokwimbura ukubora, ngo ariko ubiba mu buryo bw'impemu azokwimbura ubugingo. Turi kumwe? Rero umubiri imfunguwa zawo nizanjya zo kwa Siyoni. Umuceri aya kuri Kotebu, umuceri, irengarenga, inyanya, ubududu nizonjya ziki z'umubiri. Umushaha nawo ujya ama information. Mu Kirundi singe no vyita amakuru. Yesu ashimwe. Iyo uriga mu ishuri bakakwigisha uri kugaburira umushaha. Iyo uri kurumviza ijambo ry'Imana uri kugaburira umushaha. Umushaha wirira ama information, sivyo? Kandi benshi nabo nyene imishaha yanyu ni ikomeye kuko muri connecte ku marezo sociaux. Muronka amakuru menshi agaburira imishaha yanyu. Yesu adufasha. Ariko ikibabaje impemu zanyu mwarazibagiye. Kandi izi niyo yikorera ibi byose. Haleluya. Iyi mwarayibagiye. Muti rero iyi ijya ibiki? Yesu ashimwe. Haleluya. Ijya ibiki? Sokwe. Igiki? Umubiri urazi ibyo ugaburira? N'umushaha wawe urazi ibyo ugaburira? None impemu yawe yigaburira iki? Aha. Haleluya. Impemu natangaye muri Bibiliya.
reka badusomere Yohani 4:34 mwumve indya z'impwemu. Muriko muratahura? Haleluya. Yohani 4:34 Yohani 4:34 havuga ngo Yesu arababwira ati indya zanje ni ugukora ico wantumye agomba no guheraheza igikorwa ciwe. Aha abigishwa bari bagiye kumusumira batangura kubazanya bati mbega hari uwamuzaniye ibifungurwa, hari uwamuzaniye indya. Yesu acababwira ngo indya zanje double point. Haleluya. Indya zanje ni ugukora igikorwa c'uwantumye no kugiheraheza. Bisigura ngo igihe cyose uri kurakorera Imana impwemu yawe irunguka. Igihe cyose uri kurakorera Imana uba uri kugaburira impwemu yawe. Bisigura ngo uhagaritse gukorera Imana uba ushize impwemu yawe muri stage ya malnutrition. Ngomba mbwira abakristu bakunda kwivumbura ngo ndavuye muri korale. Menya ko iyo korale yari ingaburo y'impwemu yawe. Ndavuye mu ba intercesseur. Menya ko ubihebye uzoba utumye impwemu yawe igira iki? Igira malnutrition. Kubera indya zacu ni ugukora igikorwa c'Imana. Ni bande babishingira intaye ko igihe cyose uri gukorera Imana wisanga waduze mu rundi rugezo. Hama ni bande bashingira intaye ko kuva bahagaritse ibikorwa bahora bakora basubiye hasi. Byerekana ko impwemu yawe indya zayo ni igikorwa c'Imana. Igihe cyose ukoreye Imana uba uri kugaburira impwemu yawe. Yesu ngo indya zanje ni ugukora igikorwa c'uwantumye no kuguheraheza. Uhagaritse gukorera Imana uhagaritse kugaburira impwemu yawe. Ikigwara malnutrition. Izo ni indya za mbere z'impwemu. Haleluya. Indya za kabiri z'impwemu mu Bifilipi 4:8. Haleluya. Abifilipi 4:8 ibisigaye bene data ivy'ukuri byose, ivyo kubahwa byose, ibitunganye byose, ibitanduye byose, ivy'igikundiro byose, ibishimwa byose, nihaba hariho ingeso nziza, nihaba hariho gushimwa, mube ari byo mwiyumvira. Haleluya. Mwibuke tuko turaraba ingaburo z'impwemu. Kujya umubiri ukenera ntanganguvu, ndema mubiri n'ibindi, niko n'impwemu yawe irakeneye ntanganguvu, ndema mubiri, sanganyangaburo. Niko nabaharira ama vitamine atumiye impwemu igira iki? Ikomera. Vitamine ya mbere navuze ko ari iki? Gukorera Imana. Vitamine ya kabiri aha bavuze ngo ibisigaye, ibyo kubahwa byose, ibyo gushimwa byose, ibyo gikundiro byose, aba ari byo mushirako umutima. Muri Gifaransa ngo aba ari byo mugira sujet de méditation. Bisigura ngo indya ya kabiri, vitamine ya kabiri y'impwemu ni ku meditation sur la parole. Kurimbura kwijambo. Sinavuze kurimbura kuba ex bawe, navuze kurimbura uri mwibarabara. Shiramo ama écouteur hamugenda urarimbura kuri Zaburi 23. Uhoraho niwe mwungere wanje sinzokena. Uravyumva? Abamama mukunda kuja muri salon ujya mwanya babashiramo casque burarimbura kwijambo. Yahindutse umworo kugira ngo ubworo bwiwe buntungishe. Ndi umutwe si ndumurizo. Bariko baragusuka mugabo uri kugira iki? Uri kurimbura kwijambo. Uri muri dushe, abantu muteba muri dushe, teba uri kurarimbura kwijambo. Haleluya. Uvuga uti igihumbi kizogwa iburyo bwanje, ibihumbi 10 bigwa ibumoso, nzobirabisha amaso ariko nta kimwe kizoshikako. Uri kuragaburira impwemu yawe biciye mu kurimbura kwijambo. Ijambo kurimbura, meditation, barikuye mu jambo mihimihe. Mihimihe murabyumva? Ho kwidoga, sivyo? Beshi je bama banyidogeye mwibarabara. Unarakuramukije ndanaguhamagara ngo ntiwanyumva kandi yarambonye. Kesho usanga mibarabara ndi muri ibi. Nico gituma handitswe ngo azondagiza abamarayika, ntazokundira ko hagira nakagufa kanje gacika.
ndi umugisha ku mahanga, ndi isoko y'umugisha, imbitsi z'amazi y'ubugingo. Aho rero tuhuye n'umuntu biterande, imbitsi z'amazi y'ubugingo zoduduza ziva mu nda yanje. Landri haleluya. Mugabeshi rero mwebwe Satani yaramaze kubanyoha, meditation yanyu ni none nzoteka iki, nenza kumwishura gute, umwe mfitiye amadeni, bakuramutse ati bite, ndeka shama amahoro, kubera iki meditation yawe iri korombi. Uriko yumvira ingene uza kwishura umubaye niyaza kukwishuza amahera y'ukwezi. Ariko dukwiye kurimbura kuki kwijambo. Ijambo ngo rya Kristo ribe muri mwebwe rigwiriye, riri mu bwenge bwose no gutahura kose. Uko wuzura ijambo niko na meditation kwijambo iba automatique. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Rero ngo ibisigaye bene data ibitunganye gose biba ari byo muyumvira. Wereye umunsi rero ntusubire kwiyumvira amadeni, ntusubire kwiyumvira abuheraniye, tangura wiyumvira iki jambo rivuga. Haleluya. Ewe wa musozi we wigize iki imbere ya Zerubabeli, uzocika amataba. Ibyo bari byo wiyumvira. Haleluya. Umuntu rero ya developye iyo culture, ndababwiye ngene bigenda. Hageze ku daimoni imutera mu ndoto, reflexe ikiba automatique. Jesus. Mugabo nimba idaimoni shanga kayabuga ciye ku mabati, uca utabaza ngo mama. Meditation yawe iracari faible. Abantu meditation yabaye naturelle, ikintu kije kikabaniga mu ndoto, reflexe ni Jesus, kuko ni wamuvuga, ni wama urimbura. Mugabo benshi ni yo mama. Haleluya. Tumedite kuki kwijambo, muzo muri ko murakomeza imwemu. Haleluya. Ikindi kintu gikomeza impemu muri Yuda 1:20 bahadusomere. Yuda 1:20 ariko mweho bakundwa mwiyubake ku kwizera kwanyu kwera cyane, musengere muri mpemu yera. Iyindi ngaburo yubaka impemu yawe ni gusengera muri mpemu yera. Yesu ashimwe cyane. Ibi ndabizi ko mufise ibihamya muri mwebwe nyene ingene gusenga mu ndimi zitamenyekana bibakomeza. Haleluya. Uri kuratwara umuduga, reka kuvuga ngo asha ngo iyi guverinoma nayo. Oya. Oya. Haleluya. Genda urasenga mu ndimi, kuko mu ndimi ngo uri kuvugana n'Imana amabanga. Ngo kandi se abantu barira, uri kubarira Imana, uri ko uriyubaka. Je ndibuka nkiri muri secondaire, umwarimu yarambira ngo allez effacer au tableau. Haca ntora agaponche, hajya ndiko ndafuta. Mare bako sante ke chente, rimante ke senterebe kiante. Hadama ngo silence s'il vous plaît. Marabako. Yari ribaka sataramateke. Muri ayo rero nabandi kumvugana n'Imana ama mystère. Hari naho mwosanga nariko sengera mariage ntabizi. Namabanga. Yesu ashimwe. Uhereye umunsi ba mama genda mwibarabara uvuga mu ndimi, ntugende uvuga ngo abana je barangoye ngo ribaka santerebe kiante kusa. Yesu ashimwe cyane. Mugasi ndababwiye ngo muce muje imbere ya boss, bibi ngo musengeshe n'ubwenge imbere ya boss, kora akazi k'abandi. Haleluya. Haleluya. Ndabiza abantu bashika imbere y'abavyeyi, umuvyeyi akabwira umwana bati mwana genza nirama igikombe mare bako santa. Umuvyeyi aca gusubiza mu mubiri mu kukugira wacugaruka mu mubiri. Yesu ashimwe. Koresha ubwenge. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Bakobwa simbabwiye ngo umuhungu aje kukuresha utangura mare bakasa. Ikintu cyose n'umwanya wacu. Hageze kuresha wavuga mu rurimi gumvikana ego oya. Haleluya. Yesu ashimwe. Haleluya. Gusenga mu ndimi birakomeza. Mbabwira ikintu kimwe, mbabwira akamaro ko gusenga mu ndimi. Paul yavuze ngo ndashima Imana ko mwese ndabarusha kugira iki gusenga mu ndimi. Reka rero turabe resultat mu buzima bwa Paulo. Harura amashengero yatanguye, harura ibyete yanditse, kubera gusenga mu ndimi kwiwe byatumye arusha n'abandi banditsi ibyete, byatumye arusha abandi barongozi kuplanta amashengero. Iyo umuntu yubakitse mu mpemu yawe
na resultat y'ibyo ukora iba nini. Yesu ashimwe cyane. Cyo gituma no bahanura ko mwosenga mu ndimi zitamenyekana kenshi gashoboka. Mwiyubake, mwibarabara ntaho tumwanya. Utondeye amabisi, je ujya mwanya ari umwanya wanje wo gusenga. Wasanze bisi imirongo ari miremire. Hajya mugenda muregera imbere. Wegera imbere uvuga uti mareba kashanta mente ke sente kisatara reba ko shantara bakiyante kusa mente uza kwinjira muri bisi umaze gusanga urumva uri energized. Yesu ashimwe cyane. Icanyuma cubaka imwe mu yacu. Haleluya. Kubwirana amazaburi ibyo navyo ni muri Banyefeso 5:19. Ngwiyo muhuye ngo nimba ari umuntu afise ijambo ryo kuza abandi arivuge muga bibe mu rutonde. Mubwirane amazaburi n'indirimbo nsha. Ivyo navyo nyene birubaka imwe mu yawe. Ntugende muri kompanyi y'abantu bavuga umupira gusa. Barca sha twaraye tuyeretse. Hala Madrid. Yarabyishe vraiment. Kigitsino ca gatatu bonera. Uzotahumba uri vide. Yesu ashimwe cyane. Genda muri kompanyi y'abavugishwa. Bamwe muri ko murajana bagenda bakubwira indoto z'ibisazi. Yesu ashimwe. Bamwe bakubaka, bamwe bashira itafari ku kwizera kwawe. Bamwe bakwagura. Hari abantu mujanye muvana wumva umengo wabaye mu boss. Muvana wumva umengo wabaye muvuga butumwa. Genda muri abo bagukarisha. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Nezererwa kujana n'abantu bagucomeka ukwizera. Je ndababwiye vraiment fisa abagenzi bake mu buzima. Bo suko ntabanka abandi muga abo nita cercle d'amitié n'abantu nzi ko bankarisha. Yesu ashimwe cyane. Oya ndabaha nk'akarorero. Mbwira nk'ubu wicaye hambavu reka mvugo wo muzi. Prophete Jimmy. Muvana wumva gute? Ya. Fata nk'ubu ujanye n'umungere ndavyibuka mukomera amashi vraiment umungere nubaha. Twahuriye kuri Kotebu. Hari abantu muhura mu gukumva ko ahubwo indamutso yiwe agiye gutwaye n'amavuta wari ufise. Twarahuye nkora mu maboko numva nduzuye. Numva sikwi. Umwanya muto yitwicaranye muri studio muri etage. Ndababwije ukuri na hari ijambo ryaciye rinzamo ari umuntu muri kumwe utagenda gusoma Bibiliya verse ciza muri wewe. Abo bantu wenda bifurije ko mubagira abasekre d'amitié. Yesu ashimwe cyane. Abantu bagucome ku kwizera, abantu muvanye wumva ko mengo hari itafari ryongeyeko. Rero muhuye nabo bantu bwirana amazaburi, terana intege. Yesu ashimwe. Haleluya. Izo ni ingredient zigira iki zubaka iyi mpemu. Nimwabikora 1 année 2 ans muzosanga musigaye impemu yanyingana n'uyu. Yesu ashimwe. Muguhera heza icanyuma ari naco twanka benshi gikomeza inkemu yacu ni bigeragezo. Bwira mugeza ngo bigeragezo. Ibigeragezo ntuzovyanke. Ibigeragezo ni nka fomi. Ni fumbere y'ukwizera. Yesu ashimwe cyane. Ibigeragezo ni wahura navyo. None uyu munsi ndababaza iyi ntahe yuko indege yahatswe kugwa kubera iki yabubatse kuruta babandi bashinga intahe yuko bakiza umutwe gripe. Kubera iki yabubatse? Ni kubera uburemere bw'ukunge niyo ntahe imeze. Umva nakubwire uburemere bw'ibibazo byawe namvuga ngo big challenge big testimony. Uburemere bw'ingorane ucamwo buba butekeye uburemere bw'ifumbere y'ukwizera kwawe. Iyo uciye mu bikomeye nawe urakomera. Bugi bidukomeza sama spaghetti si nyama si gym tonic ibidukomeza nibigeragezo ducamwo. Ibigeragezo bimeze nk'uruganda. Iyo inzahabu iciye mu ruganda irushiriza gukayangana. Ibyo ducamwo rero haleluya
nibyo bidukomeza, ubugaragwa nibwo budukomeza, ibibazo ducamo nibyo bidukomeza. Haleluya. Rero ntimuzokwanka ibigeragezo, ça fait partie y'ibintu bigira iki bidukomeza. Hari murongo nasanze benshi badasoma ngo baheze, uvuga ngo niho ndangirije ngo nta waheze ivyo byose atazobishumbushwa ibeta ngabo, bagasha babidondagura amazu n'ibindi. Mugabo rero benshi ntibakunda gushira ko akajambo gahereza ngo bivanzemwo niki abasomyi no guhamwa, sivyo? Mwari muzi ko mu migisha Imana itanga yama yisigarizamo guhamwa. Yesu ashimwe. Nta mugisha uzohabwa udahamwa. Bizanana ni nka kwa isosiso n'ipiripiri. Ntushobora gusepara isosiso n'ipiripiri. Urabijyana. Ukazoronka urugo, umenye ko hariyo akandi kandi inyuma bita ihamwa. Yesu ashimwe. Tribulation. Ni nka kujya ku ifi. Ifi yose ijana n'amahwa. Murantahura. Rero ibigeragezo navyo nyine ni ibintu bitwubaka. Yesu abahezagire. Haleluya. Ibyo rero nimwabikora impemu yanyu izongana gutya. Kandi yamara kungana gutya bizaba byoroshe kwinesha ibigatanya. Murakoze cyane. Nagira dusenge. Bibiri ivuga ngo nimwisuzume nimwe mwiyizi. Twasomye ngo wapimwe basanga ibiro byawe ntibishitse. Nawe wisuzumye, mbega reservoir yawe ingana gute? Mbega batterie yawe iri charge à quel niveau? Mbega impemu yawe uheruka kwigaburira ryari? Umubiri urawugaburira gatatu ku munsi. Umubiri urawoza buri munsi. Umubiri urawambika buri munsi. Ariko impemu yawe nayo imeze gute? Nashaka muri iminota 5 umwe wese asharge impemu yiwe. Bamwe muri mwebwe yarazimye barinda kuyishitura. Nagomba dufate rero dusenge. Twabonye ko gusenga mu ndimi ni kimwe mu byubaka impemu zacu. Nagomba duhaguruka abasenga mu ndimi mu zisenge. Kandi zira ubushobozi bw'Imana ko buri muri kino kibanza. Abatari bwahabwa umubatizo wa mpemu yera ko ugomba ubazeko. Kuko Yesu yaravuze ngo nimba abavyeyi banyu bazi gutanga ingabire nziza ari babi, so mu ijuru ntazorushiza kubaha mpemu yera nimwe mumusaba. Nashaka mugira inyota. Hari abantu Imana igomba yuzuza ubushobozi bwayo. Hari abantu Imana igomba isubire guha energy impemu zabo. Uyu ni umwanya wo gufungura ibyo kurya byo mu buryo bw'impemu. Ngo byukujye kuko urugendo ari rurerure.